Hey everybody, welcome back to the PlayStation Livecast. We have a special treat for you now. We've had a whole lot of segments today, but this one's going to be extra great. We are here joined by Kazunori Yamauchi, Hi. creator of Gran Turismo, Hi. and Taka from Polyphony Digital. Thank you both very much for joining us. Yeah. So we are here to talk about Gran Turismo Sport today, which is the newest in a long-running, maybe one of the longest-running series on PlayStation. I'm a longtime Gran Turismo fan. We just saw a new trailer for Gran Turismo Sport, which looks better than ever. グランツーリスモっていうのはいは本当にもう一番長く続いているシリーズの一つでもあるし、僕自身もGT ファンなんですけど、はい。新しいトレーラーが今公開されて、新しい GT スポーツが、見せられてきたわけですが、はい。 Cool. So the new trailer that we saw, it highlighted some new features in Gran Turismo Sport: 4K resolution, HDR, PlayStation VR support. Uh-huh. I'd like to talk about all of these technologies. Where would you like to start? でその中には4K だったり、はい HDR だったり、VR、そういったさまざまな新しいテクノロジーが紹介されてましたけど、はいどこから山本さんは話したいですか？そうですね。僕らが3年前から取り組んでいるのが HDR なんですね。Something that we've been working since around 3 years ago is actually the HDR part of the game. 僕らが普段車をドライブしている、この世界にあふれている光っていうのは、当然こういったテレビ、これまでのテレビでは十分に表現することができなかったんですよね。でも今年いよいよ HDR のテレビが登場することによって、世界にあふれているダイナミックな光っていうものを、そのままゲームの中でも表現することが、可能になったわけですね。ですから、グランツーリスモっていつも車、そして自然の景色、それに加えて光をねすごく大事にしてきたんですけど、HDR が登場することによって、僕らの、目標に、また一歩近づいた感じがしますよね。So, normally when you're driving in the real world, of course, there's the light and the environment around you. And the conventional TVs that were available up until into present day wasn't able to reproduce that light. It was not possible to express, all the light of the real world. But now that we have this new HDR technology, the dynamic lighting that it allows you to really produce the light of the real world. So that now the natural environment, the GT cars appearing in GT, are lit up and and shown to you in the closest possible light that you can see with your own eyes when you're driving in the real world. Yeah, it's really hard to convey the weight of HDR and what a difference it makes on a live stream or in screenshots. You really have to go look at an HDR TV with this technology and see it for yourself. It's really mind-blowing. It's a total game changer. I think it's going to be just incredible in Gran Turismo Sport. HDR というのは本当にライブストリームとかストリームショットでは本当に伝えきれないそうですね美しさで、本当にもう実際に自分で HDR テレビで見ないといけないんですよね。本当にそうですね信じられないような世界が展開するんですよ。ただね HDR の世界というのは、今年始まったわけですけどね、だいたい向こう3年間でおよそ2000万台の HDR のテレビが普及するだろうと言われているんですね。おそらく全てのテレビが HDR に対応するのにそんなに時間はかからないはずなんです。ですから今僕らがやっている試みというのは、今後 1,2 年のうちにねグランツーリスモはこの3年間一体何をやっていたのかということが徐々に明らかになっていくんじゃないかと思います。So HDR is really something that started being put out into the world this year, but at the same time, it's said that within the next 3 years, there's going to be something like 20 million TVs shipped out across the world. So all the TVs in the world is pretty much going to start becoming compatible with HDR, and in the next year, I think people will start realizing what exactly was the undertaking that we went through in order to achieve full HDR. Cool. Yeah, I'm very appreciative of the new
resurgence of HDR in TVs as a photographer. I'm a photographer. I know that you're a photographer, and HDR has been around in photography for a while in a slightly different form with stacking exposures, but it takes on a new life when you see it in video. It really just brings a picture completely to life. Did you fall back on your experience as a photographer when you were considering the implementation of HDR into GT Sport? もう僕もフォトグラファーとして、はい HDR のテクノロジーというのはもっと早い段階からやっぱりはい少しは触れるはい、経験がありまして、やっぱりちょっと形は違いますけどね、段階的な、はい HDR ですけど、はいこれがビデオになって本当にすごいことになってきたわけですけど、はい山内さんってやっぱ山内さんもちろんフォトグラファーではい写真が大好きだと聞いてるんですけど、はい、HDR をGT に、導入することにそういった、写真家としての経験とかを、どういうふうに生かしましたかと。そうですね、僕が写真を始めたのって多分15歳ぐらいの時なんですけど、それ以来ずっとね自然の光、あるいは人工の光をどうやって、スクリーンの中に映し込むかということをずっと考えてきたわけですよね。でその延長線上にグランツーリスモというタイトルもあって、だからグランツーリスモというタイトルは車のゲームでありながら同時に光のゲームでもあるんですよね。で今回 HDR というテクノロジーを手にしたことで、ようやく僕が、子供の頃から目にしていた世界にあふれている光、それをね自分のグランツーリスモの中にきちんと表現することができるようになったっていうのはね、やっぱり大きな感動がありますよね。車っていうのはやっぱり世界の光を映す鏡なんですよね。Okay, sorry. So I started photography when I was, 15 years old, and back since that time, it's always been, a matter of how to capture that natural light and even the artificial light into this frame and show it on the screen. And Gran Turismo is really sort of an extension of that. Gran Turismo has always been about not just the cars, but also the light and the environment around you. Yeah. And with the new HDR technology, I'm finally able to see and express all the light and all the world that I've always wanted to capture on screen. Now it's actually possible to do that. It's a great feeling because, cars are actually, in a way, they're like mirrors of the light. Huh, that's true. So Polyphony, Gran Turismo, known for their attention to detail. These are very detailed games. They kind of set the bar in terms of graphical fidelity whenever new consoles come out. It's always a question of when will we see the new Gran Turismo, because I want to see how good the graphics can look. And hand in hand with that goes 4K resolution. Do you find that it's a challenge to render such a graphically intensive game in 4K? ポリフォニーが作るグランツーリスモっていうのは、常にそのディテールですごく知られてますけど、毎回やっぱり各コンソールが出るためにグラフィックスの、基準みたいなものを設定してますよね。いつも私たちはゲームが出るたびに、このコンソールのグラフィックスをどこまでプッシュできるんだろうというのをやっぱりグランツーリスモを見て確認している部分があって、で今回の 4K になってそのグラフィックスを、4K でレンダリングするっていうことはどれぐらい大変なことだったでしょうか。そうですね、僕らのね今回のターゲットっていうのは 4K、それから 60fps、それから HDR、あとワイドカラーと4つぐらいあったわけですけれども、プレイステーションプロのアーキテクチャがそれなりによくできてたんですね。ですから通常のプレイステーションでは、2K、60fps、HDR、ワイドカラーが可能になって、でプレイステーションプロならそれが 4K になる。そのスケーリングというのはそんなに実は難しくなかったんですよね。Yeah. So our target, there were four main things. We wanted 4K, 60 frames per second, HDR, and wide color. But we found that the PlayStation 4 architecture was so well designed that it was actually we first built the 2K 60 frames per second HDR and wide color for the PS4. And then to scale that up to the 4K for the PS4 Pro was actually not as hard as we initially thought. Cool. Hi. Cool. So
I want to talk about PlayStation VR a little bit. Yamauchi-san, you have great access to so many wonderful, amazing cars out there in the world. You get to drive lots of fun cars. Do you think about your experience driving these cars in real life when you're testing the PlayStation VR version, and do you do fine-tuning and adjustments based on your real-life memories of driving these cars in VR? プレイステーション VR もちょっと触れたいんですけど、はい、山内さんって、いろんな世界中の車を乗る機会を、はい、設けられていると思いますが、その自分の実際に、はい、世界のいろんな車を乗って経験とかを、はい、VR の調整とかはい、実際のその体験の調整などに使ってたりもするんですか？そうですね、VR が描き出す世界というのはね、本当に何ていうのかな、映像というよりは体験そのものですよね。ですから僕自身が、世界中のサーキットで、スポーツカーに乗る、あるいは実際にレーシングカーに乗ってレースをするっていう経験は、VR を作る上でももちろん役に立ってますよね。Yeah, so VR is just as much an experience as it is an image deal, and it's something that all the experiences that I've had on different racetracks around the world, driving various cars, of course, have an effect on how the VR is actually set up. はい、Cool. Sorry, I keep getting distracted by the beautiful images on the screen here. もう画面に目を取られてどうしてもこれ見入っちゃうん広島です。ですけど、This is in Hiroshima, that gate there. Ah, okay. So we've seen lots of different tracks. How many tracks are you aiming to have in the final version of Gran Turismo Sport? How many of them are new and how many are returning tracks? いろんなコースもこれまで見てきましたけど、最終的には何コース入って、はい、そのうち、どれくらいが往来からあったコースで、何本が新しいコースになる予定ですか？詳しい内訳まではちょっとわからないですけど、全部でね27のレイアウトを、発売日には用意しようと思ってますね。でかつ、今回もそうなんですけど、今回の PSX 版って1つのコースにつき、6種類のライティングと天候が選べるようになってるんですね。で全くそれぞれの6種類絵が全く異なるので、そういった変化も楽しんでもらえればいいなと思いますね。ですから27のレイアウトに加えてさまざまな、時間帯、それから天候、そういったものが、もちろんそれで光が変わる、そういったものが入ると思います。Yeah, so I'm not quite sure of the breakdown right now, but there's going to be at least 27 layouts. And for the version of the demo that we brought to PSX today, it contains a demo of the lighting and weather conditions that you can set before the race, which really changes the image completely when you set it to different weather or a different time of the day. So it's something to try out and look forward to when you see the game. Okay, great. How much progress have you made since? Because we spoke at E3 when we did the PlayStation Underground, and you drove with the steering wheel and the little couch that we had. So, how much progress have you made on this build of the game since E3? How much different and better does the game feel? PS アンダーグラウンドでソファーで山内さんにゲームプレイしてもらった時から、今まで結構E3 から結構経ってますけど、その間にどれぐらいゲームの開発の進展があったと山内さんは感じていますか？そうですね、E3 の時にはさまざまなテクノロジーがまだね十分に綺麗に調和してない状態でね E3 っていうのは出してたんですよね。で今回の PSX は、僕らが HDR のテクノロジーに関してもかなりその本質的な部分を理解してきて、でどうやってこの溢れるような光をねコントロールしたらいいのか、あるいはその表現にどう使ったらいいのかってことが分かってきたので、なんて言うんでしょうね、細かい説明は多分いらないと思いますね。今会場で100インチの大きなテレビ、あれは 4K の HDR の、最新のソニーのスクリーンなんですけれども、あのスクリーンで、最新のグランツーリスモの HDR の絵って見られると思うんですけどね、光がすごく綺麗なんだけれども同時にねすごく自然に見えるはずですね。どこにも誇張がない、とにかくハイフィデリティな、なんかそういう絵が出ていることが、見てすぐ分かると思いますね。だからあまり僕は説明しなくてもそれは見れば分かるような気がします。
Okay, so at the time of E3, we were really discovering various technological advances for the first time, but they weren't quite synced up very well yet. But now at PSX, we've really gone through it and got a deeper understanding of how the HDR really works, and how to control the light and how to control the expressions using that light. And I think there's no expressions needed when once you see it in person. We have a 100-inch Sony TV, the latest Sony TV available on the market here on the show floor today. Wow. And when you look at it on that screen, the latest image on that screen, it's beautiful, but you notice right away that it's not overexpressed. It's the light and the conditions that you see on screen are very, very natural to the eyes. And there's no question of how high the fidelity is. So it doesn't require any explanation at all if you could see it. I'm going to go check it out as soon as we're done here. ここ終わったらすぐ見に行ってます。そうですね、あれはね、一回見といた方がいいですね。おそらくまだハリウッドも手をつけてないトゥルー HDR の世界なので、その絵を一目見ておいた方が多分いいと思いますよ。なかなか見られるもんじゃないです。Yeah, I definitely recommend that you go down there and see it because true HDR is something that not even Hollywood is doing yet at this present time. So you won't get very many opportunities to see it in that quality. So definitely go check it out, please. Amazing. Hi. Okay, thank you very much. That's all the time that we have. Yamauchi-san, thank you very much for joining us. Yep. Taka, fantastic interpretation. Thank you very much. That is all for Gran Turismo Sport. プレイステーション